Assalamualaikum. Nah ini ya lagi bikin sambal pica ya, sambal cung kediro. Nih ala kampungku pagar alam seperti ini. Nih ya, ini dibuat dari ini nih, cung kediro atau tomat seri ya. Lemaknya tuh. Asam, asin, pedas, wow, mantap nih. Oh, hmm. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never